paseíto por una de las compañías de la ciudad de Atura. Qué manera tan peculiar de llevar las vacas al corral. Miren, sobre la moto adelantamos el video y ya llegamos a la cascada. Esta cascada se llama Salto Uqua. Está en el idioma guaraní, en el dulce idioma guaraní. Significa salto que hace pozo de agua. Eso significa, traducido al español. El agua estaba congelada, pero de todos modos yo me mojé porque me llamaba mucho la atención el hecho de que brotaba el agua congeladísima.